Moi roztomili, dzisiaj będziemy się dali uczyć cieszyńskich rzeczy. Będziemy się dziwać, co jeszcze w tej cieszyńskiej rzeczy jest ciekawego. I mamy teraz lekcję 13. Poczytajmy se najprzód czytankę Chałupinka pod lasem. Tej starucnej chałupy pod lasem już nie ma. Już ją iny pamiętają mój starziczek. Dycki była pełno, rodziły się w niej dziecka, umierali w niej ci, którzy już byli starzy, dookoła była zogródka, wedle była rajczula, las, a i pięknie szumią pieśniczki, których już dziś o żaden nie poradzi zaśpiewać. W zimie była bielućko od śniega, na wiosnę woniało dookoła kwiatkami ze strumów, w lecie woniało sianym, co schło na orstewkach. Na jesień chałupka była malowano na złoto, a na strzybno od liści, które leciały ze strumów. Potem tam zostali iny starziczek ze starką, bo młodzi poszli mieszkać do miasta, do lepszego żywobycia. Jak się starzy pominęli, to chałupę zbulali, terazy już tam je iny miedza, a las furt szumi jako kiejsi. Tej starucnej chałupy pod lasem już nie ma. Roztomili, kapkę my smutno zaczęli, ale myślę, że za chwilę będzie wesielszy. Na południu cieszyńskiej ziemi w Goralii występuje akcent inicjalny. Górole akcentują kupa słów na pierwszą sylabę. Kopaćka, narychtować, fefermencki, zogłowek, staziczek. I w naszej rzeczy przy odmianie czasowników używa się zaimka, jak się prawi o osobie. Je to ganz inaczej jako w języku literackim. Prawi się jo je kowolym, my orali sami, jo widział, my rychtowali zabijaczkiem. Końcówka osobowo je gor w drugiej osobie liczby pojedynczej, a mnogi, a przeważnie je ruchomo. Baj, tyzie młodszy, wyście go widzieli, tyś to zrobił, wyście to ukludzili. Roztomili, teraz będziemy się dziwać na godziny, będziemy się uczyć, jako się poznowo na godziny i jako się prawi wiele tych godzin je. Jak je godzina 12 po polsku, to po naszemu je 12, je południe, je w południe albo we 12. Jak jest godzina 13 po polsku, to po naszemu je 1, a o 1. 1 godzina je, a o 1 mi baj jedzie cuk. Godzina 14 prawi się są 2 albo we 2. Godzina 3 są 3 we 3. Godzina 4 są 4 we 4. Je 5 w 5. Je 6 w 6. Je 7 w 7. Je 8 w 8. Je 9 w 9. Je 10 w 10. Je 11 w 11. Idzie rzec, że je baj 10 godzin, ale prawi się, że idzie powiedzieć, że je 10, albo że je 10 godzin. Już jak kiedy prawi, że je 10 godzina, no to już jest taki coś zmodernizowane bardziej do współczesnego literackiego. Roztomili, teraz mamy godziny, poznawani na godziny, ale jak je 15 minut po godzinie. Tuż, jak je baj 12:15, to my powiemy, że jest ćwierć na jedną, bo dycki to jest tak, że tela wiela je od pełnej godziny, tych ćwierci, to już je tela ćwierci je na tą następną godzinę. Tuż jak jest ćwierć po 12, jak jest 12:15, no to my prawiemy, że jest ćwierć na jedną. Jak je baj i w nocy tak samo, czy to jest w nocy, czy po południu, jak je pierwszo 15, to prawiemy, że jest ćwierć na 2.
albo weź ćwierć na 2, cosikajmy zrobili. Jak je drugo 15, to jest ćwierć na 3. Albo coś się robi weź ćwierć na 3. I potem bymy jechali dalej. To je trzecia 15 jest ćwierć na 4, czwarto 15 je ćwierć na 5 i tak dalej, aż do 12. A potem jak je roztomili za 15 jakoś godzina, no to 3/4 już przeszły do tej następnej godziny. I jak je bawi 12:45 minut, to prawiemy, że są 3/4 na 1, bo te 3/4 już poszły ku tej następnej godzinie. Jak je godzina 1:45, no to prawiemy, że jest 3/4 na 2. Po tym jak je godzina 2:45, no to prawiemy, że to jest 3/4 na 3. Prawiemy dycki, że jest ćwierć na następną godzinę, albo 3/4 też na następną godzinę. Roztomili, będziecie to mieć popisane wszystko dołu. Podziwiajcie się na to, ja wam nie będę każdą godzinę prawił, a dycki, pamiętajcie, że dycki tak jest, że jak wam tu stelok rzeknie, że jest ćwierć na 4, no to znaczy, że trzecia już była, a ta ćwierć idzie ku tej czwartej godzinie, że je 15 minut po tej trzeciej godzinie, że już to idzie ku czwartej godzinie. I z tego się prawi ćwierć na tą następną godzinę. I teraz przykłady, jakoby to było. We ćwierć mi jedzie cuk do Cieszyna. Ciotka mają przyjść w 11 godzin. We 3/4 na 7 będziemy wieczerzać. Obie odwomy dycki o 2:30. Dziś będziemy śniadać o 9. Tam jak idzie o pół godziny, no to się prawi normalnie, że 2:30, 2:30, 3:45 i tak dalej. To jest standardowo, tak jako się to prawi w języku literackim. Roztomili, posłuchajcie następną lekcję 14. Ciotka z Frysztota. Najpierw coś se poczytamy, mało wiele, a potem będziemy dali siedziwać, co tam mamy. Jeszcze jakże był małym synkiem, to pamiętam jak foter z mamą chodzili do ciotki do Frysztota. Za Olzum my mieli kupa familii, ale po tym jak zrobili granicę, to się kapkę ten nasz kontakt utargał. Ciotka już byli starzy, jak my tam ku niej chodzili. Wyrządzała po naszemu, ale poradziła aj rządzić po czesku. Dycki mi dawała jakieś dobroty, jak my ku niej przyszli, czekolady, pomarańczki albo krepliki. Potem jak umrzyła, to jeszcze wiem, że tacik tam czasem do kuzynów jeździł, ale już mieni. Ciotka mieli wałaską suknię, umieli wszystkie pieśniczki po naszemu, a jak rzekali, rzekali też a i po cieszyńsku. Tacik mi dycki prawili, że za Olzum to jest też cieszyńsko ziemia, a ciągnie się aż do Ostrawice. Cieszyńsko ziemia to je jedna. Dla niej nie ma granic, bo tam kany ludzie wyrządzają po naszemu, tam je nasza ojczyzna. Roztomili, to jest recht, tak je na ozaj, ja w to wierzę. A teraz roztomili kapkę fonetyki. W cieszyńskiej rzeczy po RZ, po ży je przeważnie samogłoska i. I przykłady są takie: grzyby, przykryć, skrzywić, ważyć. Jakbyście się podziwali na te wszystkie słowa, kaje ży, no to nie ma y, je przeważnie i. RZI, to znaczy ży, może być ai, miasto, że w języku polskim. Ży może być miasto, że, zamiast że. Drzeć, drzić. Umrzeć, umrzyć. W języku literackim drzeć, u nas drzić. A pochylone się zmienia w o. To jest przeogromnie płatno, przeogromnie ważna cecha cieszyńskiej rzeczy. Przykłady są takie: czarny, czorny. Miał w języku polskim literackim po naszemu miał. Po polsku wygrał,
po naszemu wygrał. I praktycznie to a pochylone idzie samemu wygenerować. Tam wszędzie kupa w słowach, tam kany w języku literackim je a, to a przechodzi w o. Przed spółgłoską nosową je u zamiast a zamiast o. Czyli przykłady, zaraz uwidzicie. Po polsku je pan, po naszemu je pun. To u je zamiast a i zamiast o w języku literackim. I oprawym miasto, bo miasto to je słowo zamiast po naszemu. Także mamy pan, pun, w języku polskim mamy sam, po naszemu sum, po polsku mam, po naszemu mum, po polsku koń, po naszemu koń i po polsku brona, po naszemu bruna. O pochylone się prawi jak głoska między o a u. I to mamy próg, wóz, kościół. Pochylone się zmienia w y. Tak po spółgłoskach miękkich, jak po twardych. Chleb po polsku po naszemu je chleb. Mleko po polsku po naszemu je mlyko. Biedny po polsku po naszemu biedny i nieśli po polsku po naszemu nieśli. To pochylone się zmienia w y po spółgłoskach miękkich, jak po twardych. Roztomili jeszcze coś i mało wiele o wykaniu. Wykani to jest takie zjawisko, że we trzeciej osobie liczby mnogi możemy coś żyć, jak chcemy kogoś go coś popytać, ale to wykani to jest zjawisko, na czym to polega? To polega na tym, że my mamy przed sobą starszą osobę, mamy przed sobą starkę albo starą ciotkę, a my prawimy wy ciotko, wy starko, bo mamy ją w zocy, bo to dycki było tak, że jak ktoś kogoś szanował, fest, to mu wykoł i prawiło się panoczku, naleją nam sztampelli gorzołki. Ciotko dają nam kapkę cukru. Ale to zjawisko, na to się też prawi onykani. Bo wykani to jest tak, że wy ciotko, wy starko, a onykani, no to jest to, co wam teraz czytam. Panoczku naleją nam sztampelli gorzołki, ciotko dają nam kapkę cukru, paniczko pojczają mi na chwilę blajsztyft. I to wykani, i to onykani, to jest taki przejaw szacunku, ta hyra. O tym wykaniu, że już wam prawił, a to teraz, co żech wam żyk, to je onykani. Roztomili dzięka piękne. Jak mocie radzi, to moi drzystani, to mi dajcie palec do wyrchu, a obrazki dwa mocie kole mojej głowy, to na jednym obrazku to jest ta kopytka, co by się zasubskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam można spodoba. Miejcie się pięknie, niech się wam darzy, wszystkiego dobrego.